Costa Rican Duolingo. That girl is very hot. Esa güila está como Dios manda. Esa güila está como Dios manda. If he gets rough, I will end him. Se me pone espeso y le hago la cruz. Se me pone espeso y la hago la cruz. I'm stoned and very hungry. Ando tronadísimo y me mando una monchona. Ando tronadísimo y que monchona me mando. If she shows interest in me, I'm going all in. Se me pone tonta y se la dejo ir. Se me pone tonta y se la dejo ir. I'm doing very well at work, making lots of money. En el brete me va cachete explotado. Buena harina estoy haciendo. En el brete me va a cachete explotado. Buena harina estoy haciendo. A thief just stole everything from me. Una rata me acaba de dejar limpio. Una rata me acaba de dejar limpio. Another day. Right now I'm laying down and feeling lazy. Otro día que ahorita estoy muy achantado y ando con una tigra. Otro día que ahorita estoy muy enchantado y tengo una tigra. Hey, did you learn anything? Pura vida. Qué chiva.